Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng mđrăm mbĭt ksiêm mĭn klei hriăm mâo kŏ Yơr kngan brei mnơ̆ng pap, kna ti Klei Aê Diê Blŭ, Klei Bi Hriêng kdrêč 31 êlan 10 truh êlan 22. Hlei dưi duah sa čô mniê năng mpŭ? Ñu jing yuôm hĭn kơ boh tâo mngač. Ai tiê ung ñu knang kơ ñu, leh anăn gơ̆ amâo srăng kƀah boh mnga ôh. Ñu ngă jăk kơ gơ̆, amâo djŏ klei jhat ôh, jih jang hruê ñu dôk hdĭp. Ñu duah mrai mlâo biăp leh anăn mrai kbuă, leh anăn kriăng mă bruă hŏng kngan. Ñu jing msĕ si kŭmpăn phung blei mnia, ba mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu mơ̆ng kbưi. Ñu kgŭ pĭt êjai adiê ăt dôk mmăt, leh anăn brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ phung hlăm sang ñu, leh anăn bi mbha mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ phung dĭng buăl mniê ñu. Ñu dlăng kơ sa boh hma leh anăn blei hma anăn. Hŏng boh mnga mơ̆ng bruă ñu ngă, ñu pla đang boh kriăk ƀâo. Ñu hyuă kơiêng leh anăn kriăng mă bruă, păl ñu ktang dưi ngă bruă. Ñu ƀuh mnơ̆ng ñu čhĭ mâo klei tŭ dưn, ñu amâo bi mdjiê ôh pui kđen ñu êjai mlam. Ñu êwei mrai leh anăn mñam čhiăm, ñu brei mnơ̆ng pap kơ phung knap mñai, leh anăn ñu yơr brei mơh kơ phung ƀun ƀin. Ñu amâo huĭ ôh kơ pliêr ngă kơ phung hlăm sang ñu, kyuadah jih jang digơ̆ hơô leh čhiăm ao mlâo biăp. Ñu ngă lu blah băn, čhiăm ao ñu hơô ngă leh hŏng kbuă điêt aruăt leh anăn hŏng čhiăm hrah biơk. Êlan kliăng klei hriăm hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 31 êlan 20: Ñu brei mnơ̆ng pap kơ phung knap mñai, leh anăn ñu yơr brei mơh kơ phung ƀun ƀin. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Ya knuih jăk mơ̆ng sa čô mniê năng mpŭ mâo hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ anei hưn mdah? Si ai tiê klei mĭn mă bruă gơ̆ mâo? Si ih ngă čiăng dưi yơr kngan brei mnơ̆ng pap leh anăn mă bruă kơ arăng? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Klei Bi Hriêng kdrêč 31 êlan 10 truh êlan 31 hưn mdah kơ knuih jăk siam mơ̆ng sa čô mniê năng mpŭ, ênoh gơ̆ yuôm hĭn kơ boh tâo mngač. Êlâo hĭn, sa čô mniê năng mpŭ jing sa čô mô̆ kriăng bruă, gơ̆ jing pô năng knang leh anăn ba klei tŭ dưn kơ ung gơ̆ nanao êlan 11 truh êlan 12. Gơ̆ jing mnuih kriăng snăk, kgŭ pĭt mơ̆ng ưm dơ̆ng ngă bruă êlan 13, 15, 18 truh êlan 19. Leh anăn mniê năng mpŭ jing sa čô amĭ tloh ênoh. Gơ̆ răng kriê kơ gŏ sang, anak aneh, brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, čhiăm ao čŭt hơô êlan 15, êlan 21 truh êlan 22. Phung anak hưn klei digơ̆ hdơr knga kơ gơ̆ êlan 28. Mniê năng mpŭ ăt jing mnuih knhăk thâo tĭng yap, kiă kriê jih jang bruă hlăm sang wăt ti êngao êlan 16 truh êlan 19. Sa čô mniê hưn mdah tinei jing msĕ si sa pŏk rup jăk kluôm tloh ênoh kơ mniê năng mpŭ, hlăm gơ̆ mâo ênŭm jih jang knuih jăk siam. Êngao kơ bruă răng kriê gŏ sang, gơ̆ lŏ mâo klei êdah kdlưn hĭn mơh, anăn jing ai tiê jăk kmah hŏng pô mkăn. Gơ̆ mkăp pŏk blang păl kngan ai tiê kmah čiăng đru mnuih ƀun ƀin leh anăn amâo mâo hngah yơr kngan kăp jum drông mnuih dôk găn klei knap mñai êlan 20. Wăt tơdah kpăk gun lu bruă, krŏng ală kgŭ ưm mlam, mă bruă suăi dưn, tơdah thâo mnuih mkăn mâo klei kƀah, gơ̆ amâo tuôm hngah čiăng đru ôh. Anei jing sa knuih jăk siam năng mpŭ snăk yơh. Mniê hlăm hră Klei Bi Hriêng anei năng mâo klei bi mni amâo djŏ ôh kyua klei kƀăt siam mdrŏng sah, knhâo mbruă, ƀiădah kyua gơ̆ thâo huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, msĕ si Klei Bi Hriêng kdrêč 31 êlan 30 brei thâo. Klei kƀăt jing klei mplư, leh anăn klei siam dưi luč, ƀiădah sa čô mniê thâo huĭ mpŭ kơ Yêhôwa srăng mâo klei bi mni. Sa čô huĭ mpŭ sĭt kơ Aê Diê sĭt yơh srăng mă bruă kơ Aê Diê leh anăn thâo mđing uêñ mă bruă kơ pô mkăn tui si Klei Aê Diê Blŭ mtô leh anăn hdĭp hŏng jih ai tiê hŏng jih jang klei Aê Diê brei. Năng ai lu mnuih mâo ngăn prăk ƀiădah amâo mâo ôh ai tiê pŏk blang čiăng đru pô mkăn. Mniê anei yơr leh kngan gơ̆ kăp čiăng đru, ngă bruă djŏ tui si ai tiê Khua Yang Yêsu mtô lač kơ phung ƀĭng kna Ñu hlăm hdruôm hră Klei Mrâo Mrang Jăk Y-Mathiơ 25, êlan 31 truh êlan 46. Đru dŏng arăng jing drei dôk mă bruă kơ Khua Yang yơh. Phung Sang Aê Diê hruê anei brei thâo yơr kngan jum drông leh anăn đru dŏng phung dôk găn klei knap mñai, čiăng kơ hŏng klei anăn digơ̆ thâo kral klei khăp Khua Yang leh anăn pŏk ai tiê tŭ jum Ñu. Khua ƀĭng kna Y-Yôhan mtô snei: Đăm drei khăp knŏng hŏng boh blŭ leh anăn ti êlah kƀuê ôh, ƀiădah hŏng klei ngă leh anăn hŏng klei sĭt. I Yôhan 3:18. Klei khăp sĭt brei bi êdah hŏng bruă ngă sĭt suôr mă bruă kơ arăng. Čiăng dưi yơr kngan ngă bruă, brei drei thâo mđing uêñ hdơ̆ng drei čiăng thâo ƀuh klei kƀah hdơ̆ng găp, tơdah amâo ngă snăn ôh, drei hdĭp knŏng hjăn kơ drei pô đuč yơh. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si ngă drei leh anăn Phung Sang Aê Diê drei yơr kngan jum drông leh anăn mă bruă kơ arăng mơ̆? Drei wah lač mđrăm mbĭt: Ơ Khua Yang, jŭm dar kâo adôk lu mnuih dôk hlăm klei knap mñai čiăng mâo klei đru. Akâo Khua Yang brei kâo pŏk ai tiê yơr kngan đru mnuih mkăn tui si Klei Blŭ Ih mtô. Kâo wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mă bruă Khua Yang đru arăng, jih ai tiê đru khăp hơiêng sĭt suôr, bruă ngă klei blŭ luă gŭ, hdĭp gưt klei blŭ, hưn klei pap Ama. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.